Yintoni? Apha phezulu kuyaliwa. Kuyaliwa? Ewe. Kulwa bani? Abantu. Eh? Kulwa abantu? Ewe. Ewe ndingena phi mekulweni? Balwa ngemikhonto. Nyuka manyuka. Eh? Uthe uyindoda apha abantu sebeleli naphantsi pha. Nam ndiyolala pha. Hamba bobahlawulela. Ndiyolwa pha. Hayi mna, ndandikwinxiwa kule ndawo mna. Mna usana sibomvana. Wathi usibonda kum ungahambi, washo uNtshilibe kum. Wathi ungahambi usilwa nabantu. UNtshilibe wathi gada apha wathi ndingaphumi ngegeyithi nanini na. Andinolwa pha mna. Pha noNtshiliba mani. Eh? Ubonceda pha uhlangule. Hayi mna ndinezinyo mna. Kanjelwa yintloko mna. Ngikatyi mna. Eh? Ungutata onjani ongakwazi nokuvikela abantu? Hayi, hayi. Ndivikela abantu ntoni? Sana sibomvana. Ndilwe pha. Ndibethe ngomkhonto ndiqhimfi. Mna ndinawo umkhonto mna ndinefolokhwe mna andinokwazi uyozinantsika pha. Uyozibethisa pha. Akanani abantu? At least bondlekile aba bantu mani. Bondlekile? Ewe. Banendawo? Ewe bondlekile. Baphethe ngemikhonto? Ewe baphethe imikhonto pha ngaphezulu. Hayi. Mandihambisa. Hame ndiyolwa. Hayi ngakunika induku hamba.